Kong sim dingah tua khit tak ciang a vekpi in lungsim kituak takin Topa tungah kikona nei ni na, a tawpna kei man khupna tawh kiapna nei ni. Rom a lian 12 a neu 1. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin, ama lungkim nading le ama na sep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun kong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian piakna man taktak ahi hi. I simkhiat Topa kammal mimal tan ciat a ding Topa na thakin thupha hong pia ta hen. Thungen khawm ni. Itna le hehpihna tawh kidim a nisimna i sim ka nuntaknate hong cingkem a, it tawp lawngin kote kong biak uh Topa Pasian, lungdam nge lungei Pa aw, nangman na tate nong cing nong kem a, nisimna i sim ka nuntaknate vawh, ka kalsuannate vawh Topa, ka hihna bangkim vawh nangman nong cing nong kem a, na hoihnate ni khat khit ni khat nong muhsak bek tham lo-in Pa aw, nangman gualzawhnate nong lakpih khit tak ciangin tuni-in Topa, na nipi siangtho sungah nangmah hong pai thei ding le Pa aw, nangmah tungah lungdam ko thei ding le Topa, nangmah kiangah deihna sapnate ngen thei ding na tate hih bangin hun hoih hun pha khatvei nong ngahsak kik manin na tungah lungdam hong ko masa ung Topa. Nangman tuni-in nangmah biakpiakna kong neihna hunte sungah Pa aw, nangman a hingtangin biakpiakna a pia na tate hong hisak ngiat ta in, nangmah deihna biakpiakna hong hisak ngiat ta in na tate ka lungsim sung vawh Pa aw, nangmah hong lunggulh ngiat in Topa, nangmah tawh kinai zawk semsem nading a lunggulhte hong hisak ngiat ta in. Tua bek tham lo-in tuni-in Topa, Bible Day ahih mah bangin Topa, nangmah kammal thu nungtate mihing khat ciat lungsimah Pa aw, nangman Kha Siangtho in ka lungsimte uh, ka mitte uh, ka kha mitte uh hong honsak ngiat inla, nangmah kammal thuthukte tel theihna hong guan ngiat ta in Topa. Na kammalte a sim zo ngiat ding le Topa, a tel zo ngiat ding na tate mimal khat kim nuntakna Kha Siangtho in a lamdang na vangliatnate hong musak ngiat ta in. Tua bek tham lo-in Topa, nisimna i sim ka nuntaknate vawh nangmah deihna vawh a nungta zo ngiat ding le Topa, a luinate khempeuh kikhel in Topa, a thak nuntakna sungah nangman kote nuntakna sungah nangmah hong teng ngiat a, nangmah bangin a nungta zo ngiat ding na tate hong kimsak lai ta in. Tuni-in Topa, nangmah biakpiakna kong neih nadingte vawh a kipat pan a lai a zang a tawp dong Kha Siangtho in hong makaihpih a, hong ompih a, gualzawhna lianpi nong lakpih ngiat ding utin, sihna in len zo lo a ni thum khit ciang a thokik ka Honpa ding uh Nazareth khuami Jesu khat bek min suangin ka hun le ka vai khempeuh na khutkuang muanhuai sungah kiapin thu ngen uh. Hong sang kote kong biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le tu kik ni. I bulletin bangin ah a ban a banin i pai nadingin Jesu min tawh hong zawn ing. Bye bye. Kinapna hun hi ding ahih manin ah, Pa San No le Nu Man Lek nauno tawh mai nong pai na ni Jesu min tawh sam ing. I excite kei a nguai. Nu le pa sang ei excite zaw ci sim. Na excite dan kam khat kam nih ngen dia lo. Ai nuam mahmah, lungdam mahmah ung cih ding hi. Pasian kiang pan hong pai letsong, Pasian hong piak ta ahih manin a biak Pasian tungah nambat khat lungdam ko masa ngiat ing. Ai ve, tua leh, a sak a khang ai zong pawlpi mi neu pen pan lian pen nong deihsakna tak uh tawh i Pa kiangah nong thumsaknate uh muh theih lawn theih dingin i Pa'n mai-ah hong pia ahih manin ah, thu ngetsak a itna tak tawh thungetna tawh hong panpih mimal kim a neu pen a lian pen, neu pen pan lian pen dong i biak Pasian in note zong na lunggulh mah bangun na innkuan sung, na bangkua sung, na mimal kim ciat uh i biak Pasian hong thukkiksak ta hen. Tua leh ko bek hi lo mate, Pasian in ta hong piak ciangin, ko zong lungdampih ung ci-in ah, a gangsangte zong, a pathawn zong, tua, Nuampi, Niangno le Cingno, amau nau tengin kong lungdampihna uh cih itna ankuang pawlpi mi a neu pen pan lian pen dong sanpiu le moh, ne lo peuhmah in hong ciahsak kei un ci-in ah hong piakhia mimalte tungah zong lungdampih nakpi takin ko ing. Lungdam ei, nakpi takin lungdam ung ei. A nu e le. Lai Siangtho tang mun nih sim nuam ing. Thuhilhna a lian 11 a neu 5. Nupi gai khat sungah nuntakna thak bangci kipat hiam ci-in na theihzawh loh mah bangin na khempeuh a bawl Pasian nasepna na thei zo ngei kei ding hi. Paunak a lian 22 a neu 6. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial nawn lo ding hi. Amen. Te naute, tuni-in ah Topa in i thungetnate hong dawngin Pa San No le Nu Man Lekte sung pana piang tanu no Lia Vung Lawh Cing hangin ah lungdam le angtang ngiat hi hang. Tua ahih manin ah nu gil sunga om nauno OB doctor-te zong thei kei, nupi papi kuamah kuamah in thei lo hi hang. Ahi zongin ah Pasian bekin thei in ah tuni-in a lamdang amau nupa sung pana, Pasian in ah tano hong piak manin ah lungdam mahmah hang. Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. Mipite in ah i taklam khut lam in ah na lungsim tawh nauno ading, lawhcing ading thungetna na na neihsak un. Topa Pasian, leitungah mihingte thupha tuamtuam nong piakna sungah a lian pen, a deihhuai pen ahi suan le paak, Pa San No le Nu Man Lekte sung panin ah tanu no Lia Vung Lawh Cing, lawhcing nong piak manin ka lung uh dam hi. Pa Pasian, mihing lam panin zong lungkiat hun hong tung khin phial ta in, lametna a dimin zong nei zo nawn lo zah phial dongin ah kumte hong kai khit ciangin nangman upna thak, lametna thak nong guan a, sak pan khang pan thum mite i kong et kong thumnate uh, nu le pate i thumna taunate nangman nong dawng a, Pa Pasian, tu-in ah midang muh theih dingin na it na tanu Lia Vung Lawh Cing nong piak manin ah lungdam kong ko pahpah uh hi. Tua kipanin ah leitungah Topa Pasian, nu le pate makaihna sungah kote tawh kibangin khut kilen khawmin mapang khawm ding ka hih manun, Pa Pasian, nu le pa mahmah zong nangmah kammal om mah bangin ah pattah siamna, lamlah siamna, thil siamna, limpha hihzawh semsemna thupha hong piaksak ta in. Na kammal tawh lam a mapi a pantah zo tawntung dingin ah amau nupa mahmah thakin ah thupha hong piaksak ta in. Nauno in ah kha khat khit kha khat, kum khat khit kum khat, lungsim pumpi kha cidamin khangto semsemin, ni khat ni ciangin lawhcing min a kilawh simin Topa Pasian, nangmah hihna, nangmah hoihna a diakdiakin ko Zomite in ah ka theihna uh, kong muanna uh, kong upna uh a khang semsemna min hong suaksak ta in. Lawhcing hangin ah pi le pu, nu le pa, u le nau, mipi sapi pawlpi, khuapihte i lungdamna a khan semsem nang hong hisak ta in. Jesu Khazih min kha bek suangin kong ap hi, Pa Pasian aw. Amen. Hih dante pawl hong tam semsem le a lunggulh a ngei. Nungak tangvalte hanciam dih vo. Lungdam hang e, Pasian thupha hong pia in ah tuni leitung bup Lai Siangtho Nipi ni in ah ei ZCC Columbus pawlpi in ah hih bangin ah biakpiakna hun khat nei thei manin ah lungdam mahmah hang. Bek tham lo in ah Kawlgam pan a hong zinte hi zongin ah, Nashville pan a hong zin sanggamte nih ahi zongin ah lungdam mahmah hang. Zani zong kimu nai lo zong om kha ding ahih manin ah maitang pulakna hong nei nuam ing in ah, masa in ah Sia Siam, Kawlgam bup Presbyterian AGS, khutbetna tawh muak zaw ni. Lungdam mahmah hang ei. Ciangin a nihna Sia Pau, KVBC, Kalay Valley Baptist Convention, GS, tu laitakin ah ZCRS President sem in ah, Zomite adingin ah i muan i suan, i siapite ni hi ci in pulak nuam ing. Topa in a gam le minam adingin ah hong zatsak semsem ta hen aw. Lungdam mahmah hang ei. Ciangin ah Nashville pan a hong zin, hong zin pak maw, a masa in ah i sound engineer pa, Tuangpi, hehpihna tawh na tutna pan hong ding zo pak diam? Lungdam mahmah hang ei. Sanggampa min den ka dot i mangngilh peuhmah in ah i samkan zaw am kei hong ding mai o, sanggampa. A lawmpa maw. Den ciangin ah amau zong Nashville lamah hong zotsan ding hi in ah, tutung zani in ah hih sungah i sound system te, i amp te, ei pawlpi sungah i muan le suante tawh hong kikum in ah limtak hong etsak in ah, tun bang i zak dan pen ngaih i mahmah khum ngaungau hi. A ging ngawp hong thawn cihte om nawn lo in ah, tun bel savaham mah bang kiaukiau ing hi cih dan hi vak ei. Lungdam mahmah ing ei. Topa in ah a gam le minam adingin ah hong zatsak semsem ta hen aw. Mailam ah ei pawlpi sung pan zong hih dan in ah sound engineer cih khawng, construction engineer cih khawng, engineer tuamtuam zong hong piang dingin ah lamen hang ei. Khangthak siamsinte Topa in tua dingin ah hong siam ta hen. Tuni in ah, den ah, Pa San No Ing cih mah bangin ah Pa Kap Sangte innkuan bek hi lo maw. Ya, sanggamte teng in ah ei pawlpi bup aksatang cim lim mahmah le moh lim mahmah den ciang pia ding hi, lungdam mahmah hang. Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. In ah khangnote in ah zong den ciang kuanglui kuangsen hong huh ziahziah un ah, nekna dawnna pen tua kipanin ah nung nipi a i gen mah bang hih sungah room, nupi papi, naunen lo teng maw, nungak tangval zia room nih om in ah pangka zong, khutsiamte in ah pangka zong hong koihsak ahih manin ah, an kuang i lui tak ciang ua lam bek a lui lo zaw in maw, hih lam a lui in ah naunen zaw deuh nupite le naunente ua lam ah, vem ci ua lam ah sual om ahih manin a nuai a ke zong phamawh lo, hih lam ah carpet ahih manin ah a nuai a ke mawk leh hi zo lo ding ahih manin ah hih lam ah room nih ua i zat ngeina tawh kigawm in ah thum, mun la ciat ding hiang cih tua hong theisak nuam hang ei. A li veina upa meeting minute simna nei pak ning. A li veina upa meeting, a ni August 11, 2019. A mun ZCC biakinn meeting room, a hun nai 5 le minute 45 PM. Meeting kahteng Reverend Doctor Pau Pi, Upa John Thang, Upa Thang Bawi, Upa Gia Cin, Upa Pau Pu, Upa Kap Tawng, Upa Khup No. Upa Pau Pu thungetna tawh nai 5 le minute 45 PM hunin meeting nuamtak kipan thei hi. Thukhensatte. Thukhensat khatna sim nawn dah mai ni maw, tuni a program i khinta i ciangin ah. Thukhensat nihna ah Sialsawm hun geelna, August 25, 2019 Sunday ni. Chairperson sepsak dingin ah Upa John Thang, sermon Reverend Doctor Pau Pi, sumdong ding Upa Pau Sau le Upa Kap Tawng. Sumap Upa Kham Tan, hun zawh lungdam koh Upa Lang Bawi, hanciam la a om bangbang kisang ding hi. August 22 ni, Saturday ni, Sialsawm dawnna ah Men Ministry te in nek le dawn mawhpuak hong la ding a, Sport Ministry te in kimawlna khempeuh mawhpuak hong la dingin muanna lianpi tawh kiseh hi. Thukhensat thumna ah biakinn lam nading huh ngetna lai a hong khak Kaptel Tuiphum Pawlpi le Bethel Zomi Christian Church Louisville te dollar 200 ta tawh panpih dingin kithukim hi. Thukhensat lina ah pawlpi van neih lui zat nawn loh teng lilan a zuak ding hoih kisa a, Sport Ministry in mawhpuak hong la-in ngahzah khempeuh Sport Ministry fund in piak dingin vekpi kithukim hi. Sialsawm ni kikhop man ciang hi ding hi. Thukhensat ngana ah Siapa Khasum etkikna kinei a, 2019 January kha pan December kha dong kha khat 300 ta behlap dingin vekpi kithukim hi, included 10% 403(b) and dollar 2,500 monthly housing allowance. Thukhensat gukna ah biakinn inn mai lutna kongpi bar camera a pa te tawh update dingin hoih kisa hi. Upa John Thang thungetna tawh nai 8 le minute 20 PM hunin meeting nuamtak kitawlnga thei hi. Lungdam. Kei hong zaksak ding tawm khat hong nei seisai ing in ah. Saman bel hong sik ding hi nai keng ei guai. Na lunghimawh nai kei vo. Tuni Sport Ministry te meeting na kinei in ah, Pa Suan Pau thungetna tawh hun nuamtakin kipan thei hi. Meeting masa, agenda masa ah Sialsawm 24 ni kimawlna ding vai mate, tua kikupna kinei in ah, hong zasak suk zatzat ning in ah, a mun ding pen, ya, i innkuan mah ci in ah, i innkuan mah kikipsak hi. A hun pen zingsang nai 8 ah kipan ding. Tua ciang kimawl zingsang nai 8 lian in ah volleyball le tennis kipan thei dingin kihanciam sawm hi. Volleyball hong makaih dingin ah Pa Patuan le Menta pa hi ding hi. Tua ciang tennis hong makaih dingin ah Tangpau Kap le Tangkhai Piang muanna tawh kiseh hi. Tua khit ciangin ah tua sungin ah uliante bek kimawl ding ahih ciang naupangte cim kha leh ci-in ah naupangte tua sungah kimawl ding hong makaihsak dingin ah Apple Nuampi le Sia Khai Boih muanna lianpi tawh kiseh hi. Tua ciangin ah sun an pen sun 12 pan nitak nai 1 kikal sung sun an nek hun hi ding a, a gilkial pen in nong pai vua le zong kingah maw. An menten gilvah takin hong vak ding hi ci-in theisak ung ei. Tua khit ciangin ah A nek khit nitak nai 1 panin ah sialkhau kisuhna om ding a, sialkhau kisuhna pen papi le tangval, nupi le nungak kisuhna om ding a, tua kawmkal ah papi le nupite kingap pian a cih leh zong tuate zong kito thei maw. Nungak le tangval khawng zong kingap pian bawl le kito thei cih dan hi. Tuate kimawlna khatah nupa kop mutpuak kimawlna ci-in ah tua pen hong makaih dingin ah Pa Thang Tawng in hong makaih ding hi. Tuate khangnote kimawl ding khat leuleu ah mikim kimawl theih dingah mawtaw pei khai dingin ah tua sungah bawlung sui dingin ah tua lutsak peuhpeuh cih kidemna zong om ding a, tua pen mikim zong kihel thei ding hi cih theisak ing. Tua sungah makai hong sepsak dingin ah Pa Hau Nupa, Pa Hau Nupa muanna tawh kisai hi. Tua khitteh bawlung kimawlna zong om ding a, nungkum a nungak le papi macinat puai kimawl kik ding hi. Nungkum pen hun man zo lo a guahzum a ngaih ciangah tua cinat pha lo in ah tu tungah kimawl kik ding uh hi cih. Tua khitteh sang naupang, sang kah laite le sang kah nawn lote bawlung suihna om ding a, tua lai-ah sang naupang lam panin ah minsian le mimal hong kaihkhopsak ding hong makaih dingin ah Tang Dal Sen muanna tawh kisai hi. Tua ciang nasem nawn lo papi tangval, nasem papi tangvalte, tuate hong makaih dingin ah Tang Kim Pu muanna tawh kisai hi. Tuate lakah phit hong tawisak ding, referee hong sepsak dingin ah papi le nungakte kimawl sungin ah referee hong sepsak dingin ah Tang Khai Lek muanna tawh kisai hi. Sang naupang, sang kah laite le buaih ngah lo a sang kah nawn lote pen referee hong sepsak dingin ah Siapa muanna tawh kisai hi. Tua ciangin ah dena upa pang zaksakna tawh kisai in ah pawlpi van luite, sport ministry te hong kiapai ciangin ah mai nipi ah kikhop hong pai bai unla hi leucin zia a nungah van luite kikoih dingin ah na deihte uh na en leucin tua kikhop tuah ciang kililan ding hi maw. Tua na deihte uh hoihtakin na en khol un, na la khol kei unla na en khol un cih theisak ing. Tua khitteh North Cup paivai ding, tua zong zasak ven dingin ah North Cup paivai ding pen pawlpi mawtaw nih tawh pai ding kisawm in ah a pai nuam peuhpeuh kingah hi, kipai thei hi. Tua ciangin ah a pai nuam peuhpeuh in minsian zong kei tung hong pia leucin a dihkah ah a kimawl dingte ki-usa ding a, tua khit ciangin ah a pai nuam peuhpeuh kipaisak ding, mawtaw sap pen kila lo ding hi. Tua khit ciang innkuan a pai nuamte in no le no mawtaw hong hi leucin tampi senpi zaw ding hi cih hih la pan hong zasak ing ei. Tuate innkuan a paite pen no le no mawtaw a paite datsi man zong kisik lo ding hi, ei le ei ding hi ziau hi. Giah nading pen zin hong piak uh hang zin ah kitung lo ding a hotel kisap ding hi. Tua hotel sap man pen a pai khempeuh hotel kisapsak ding a, a lang sport ministry in ah hi kei in ah na bawngsa man uh tawh a lang kisapsak ding hi cih hong theisak ing ei. A lang pen bawngsa man hong kipia kik ding a, a lang pen no saih kik ding ci maw. Tua ahih manin ah a lang tuaktuak ci ni ei. Tua teng hi vak ei, lungdam ei. Pidong dingte mai hong pai vo leh. Tuni-a i ngah sumpite sung panin ah a vekpi in maw, sawma khat lote pen na khatah kipuak ZC Bible Society ah kipuak dei manin ah, tuni-in Topa dingin ah Lai Siangtho bu bawl nadingin ah na khenkhiat sawm zahzah na khut ah na hum inla Topa tungah apna nei ding hi hang. Hong it Topa Pasian, nangma tungah lungdam mahmah ung. Kal khat sung tawntung ka sep ka bawlna uah nong kem a, sih theihna, man theihna, lauhuaina, dipkuat patauhna kawmkal pan a tate hong kem in ah, tuni-in nangma biakbuk sungah na thawhkik ni hun manphate hong zangsak na hih manin nang tungah lungdamna kong ko masa uh hi. Topa nangmah na hoih hi. Tua bek tham loin tuni-in ah nangma maizongin na tate ka pumpi bek uh hi loin, nong piak ka sep ka bawlna uh pan thaman tung pan ahi zongin, nai tha khasum pan ahi zongin, tua bek tham loin ah inn ngakte in ah ka inn ngakna tungtawn pan vua nong piak sum le paite na mai-ah kong lui kik uh hi. Sawma khatte hi ta leh, mission fund-te hi ta leh, Topa nangman na gamzai nang le na minthan nangin ah hong sansak ta in. A piakhiate adingin ah Topa Pasian, nangma kamciam om bangin thuhkikna hong omsak ta in. Tua bek tham loin tuni-in ah Myanmar Bible Society adingin citpiakna ka piakkhiatte uh Topa aw, na mainuai-ah luikhiatsa in om ta hi. Hihte hong phungvuhsak inla, Lai Siangtho bu tawi zo lo, Lai Siangtho bu nei zo lo, Lai Siangtho nangawn zong a nei zo lo minam tampi takte ading ahi zongin, tu laitaka Lai Siangtho hanga Topa Pasian ka sep theih sunsun uh Topa Pasian in piakkhiatna ahih manin hong thupi sansak inla, a piakhia khut le banin thupha sanna hong suaksak ta in. Hih ka ngah zahzah uh na minthan nai theih nading le Lai Siangtho in Kawlgam adingin a tangzai zaw a sepzawk nading, Kawlgam adingin ah Topa Pasian a bu tamzaw a kibawlkhiat zawh nading ahih theih nadingin Jesu min tawh phaltakin na khut sungah ngap ung kong biak Topa Pasian aw.